Bia kä mal kä Nuer Online TV, mi ji̱ ram jadid go̱rɛ ji̱n bi subscribe, kä mi ji̱ ram jadid ba kiɛ pay jɛ ji̱ kɛn channel mɛ bi go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak bä kɛ ni kɔ̱kiɛn kiɛ bi jɛ share. Go̱rɛ ji̱n bi lɛri bi ka liŋi kɛ thok naath kä Nuer Online TV. Ɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn ba liŋ jɛn gua̱a̱th mɛ ko̱r rɛy Sudan mɛn walɛ kɛ cäŋ kä jɛn 3 kä pay ŋuan ruɔ̱n 2023, ko̱r mi di̱i̱t mi ca lat ɣöö ɛ cɛ wee gɔaa ɛ ko̱r mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Ban jɛ kulɛ liŋ kɛ gua̱a̱th dan kiɛ tin kɔn ɛ ca lat rɛydɛ. Mɛn ca lat ɛ walɛ rɛy wec kä Sudan ca lar nɛn. Ko̱r rɛy rɛɛk kä Khartoum ɛn walɛ kɛ cäŋ kä jɛn 3 kä pay ŋuan ruɔ̱n 2023, ɛ ko̱r tëëkɛ gɛɛdɛ kiɛ gua̱a̱th dan ti dec ni Sudan thi̱n kɛnɛ dhɔr kua̱r in di̱i̱t kiɛ mɛn cɔal kɛ to Presidential Palace gua̱a̱th dan ti kuäär tëë thi̱n. Dee kumɛ jɛn te gua̱a̱th dec ni min di̱i̱t kä Khartoum kiɛ gɛɛda kiɛ gua̱a̱th dan ti dec ni tëë thi̱n mɛn cɔal kɛ headquarter. Dec ni RSF kiɛ Rapid Support Force nɛy ti kɔn tin bo̱th kɛ Hemedti, jɛn tekɛ kä muktäb kiɛ dhɔr kua̱r min di̱i̱t kiɛ dhɔr kua̱r di̱i̱t ni jɛn kiɛ kä palace jɛn gua̱a̱th in tekɛ thi̱n kä Khartoum. Ko̱r tëë rɛy dum ni diaal kä Khartoum, ko̱r kɛ piny kɛnɛ ko̱r kɛ nhial. Nɛy ti kɔn tin tɛ̈r kɛ jɛ kɛ piny kɛ dec ni, nɛy ti kɔn tɛ̈r jɛ kɛ nhial tɛ̈r kɛnɛ kɛ helicopter kiɛ kɛ riɛn nhial tin kɔn bä kɛn rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Ko̱r Sudan cɛ nɛy ti ŋuan jakä jiɛn rɛy wec, rɛy wi̱i̱ni ti ŋuan kä Sudan. Ci nɛy ti ŋuan parole ti thieek kɛ Sudan. Ca lat ɛ ji̱ UN ɛn ɣöö ci nɛy ti bal kɛ bath dɔɔr ti jiɛn dhieec jiɛn kä Sudan ca rɔ parole tin thieek kɛ kɛ. Ce̱tkɛ mɛn ti South Sudan, ce̱tkɛ mɛn ti Ethiopia, ce̱tkɛ mɛn ti Djibouti, ce̱tkɛ mɛn ti Kenya, ce̱tkɛ mɛn ti Uganda. Duundɛ ɣöö gua̱a̱th in di̱t ni jɛn ci nɛy tɔ̱rɔ cikɛ ri̱ŋ thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ŋäc kɔn Chad, duundɛ ɣöö ci ri̱wdiɛn cɛ wä kä Chad, ci ri̱wdiɛn cɛ wä kä Egypt, ci ri̱wdiɛn cɛ ben kä South Sudan. Ti̱ti̱ ɛ kɛn kɔn ca lat kɛ jɛn cäŋ walɛ, ca lat bä ɣöö to dee mal dee rɛ thi̱n. Duundɛ ɣöö ca wä jɛn cäŋ walɛ, jɛn cäŋ dan thuk mal kɛ jɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ba duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi ba mal ba nuŋ jɛ ba ilɛ rialikä. Ti̱ti̱ ɛ kɛn lɛr in dee yɛn kɛ liŋ kɛ kui̱ mal dan tuɔɔk kiɛ kui̱ ko̱r dan tuɔɔk rɛy wec kä Sudan, ɛ bia tekɛ mal.